kende nkelinka gaki turabata kapi kende ntubwate turaoni nono boli mutoji gupima toni mboiyo magiga yo kumurikira enkeyemo kurwaria ng'ombe nene imianya ribari chache ekaunti ya Kisii ase umungina Frida Nyanchera arirete na gusaba obukonyi magiga yo mugakoye komenya nyagitari ase ngencho yo kuburwa gwechibesa ase letangoro Frida Nyanchera oyo no mugakono rwalete ole bosongo chibesa chabulire akurwera nyagitari nari gusaba mugakoyo kengo ngo konyare na mwesimiwo okengo konyara abantu abakonyira abantu abange nanjye nari gusaba nkonye engeye turabataka muno akurwaga nyagitari chibesa chibulite akurwera nyagitari wika ekerero kwegwikana Muninga agatagerense agakete agatimuta oyo kurya ekerugo ky'obubunge imyanya ribari chache omoske okemunyambane emambi ya rero nigo enekia ase owakana epiria nyekitari ya chiribu emerongo etano etatona eyemo na kwenekia umurire nkoigurirware kugenanka Samalia tanguru Frida Nyanchera oyo deputy Marieta kurio bara urwalite no mugakono kurukwide ni atika nyarire ko batokoria abakonyi batokonye narwalite aringe nyagitari ntwanyora bakonyi no etwakira mwesi mwigo okengo nyambane bana nyarire ko bakaga tokonya kuturusiri murwire nyagitari rero nkumakira mbia muno agendere kokonya abandi munangonyire ngoro kwelian nyara na atika oyo konyorwarite ntata ona abaginko morenda nyagitari gase metinye tari meke tatoiga nagasokire nagenda konda nanyore bese okumugurire nonye kwirende echaike mambi nabona arigio bakonyi kera sasa barai nabamate baminto mboisa nabuyaigo lakini ngoira nerio morayo itokengo asogo toikange arusirio musenya gitari ntomubwatesie naende ntosabe erido moraye ito agendera gokonya abande buna atokonyire abana kinyiro na barabuti batigiri magiga niko babwate ayiga banyara ko babagukwana magiga yo murire kwiguriro kurwa mwanyagitari onari gwete para ani chinsiaga na unga omwana uri konyorwarete oretiru naro atigambogere morore na ire niringa mbiya mono nari goteba iga na botutagitabara ibanga bunaba inche nonjo omwana one nabunika lakini muntu yonkonyete kariya sabara yabaregeti onde yogwezeza abakondora busa omurai totagete boniga otokonyira kuruko kengo nyambane 2027 abantu baminto mumwakirera ini nerara agamba nyali bali chache tiri yo muntu oyo morioka omumuro kuruko kengo nyambane tigara agamba niko bamusaba omuske okengunyambane kugenderera no moyo yubo gokonya abataka na asibaria eira yogo chikumubwata okoboko asekirgo kyobubunge imenya ribari chache aso mwaka bwechibubere 2022 njamali zango David Onzare nje yo muabombera mu muri ukabere wenkeye ntwatema kuri yobo konya mana sabagambi baito onde yo toigetange bali bali asekirgo naende boniga omonto toikiranga mane no kengo nyambane nero geriro omwana ona ikira asenke bonali nyumba omongino yanga kungega kenyo gusiba biyamo no kengo nyambane asama ya gwakore na bawakilizi bao njogoro kwa eno kumbera nyanzika mono mno abagambi bande naitira sibale bangiro kongetia ase muchandoli ngotabanya sambia mono asoko ndetera mugambi monene guruko okeno nyambane injengo tebanga mwishimiwa twakura niringa mbuya mono abantu bekinyuleke naende batebirenga ogenderere busyo mbako amaguru asinge njuyo kuriye kerogo kirobosyo nale goteba ngumurweire ukira asinka na otwale gwanjarende nyasa mubwatsi abebuya nararobuya bokeno narora nararobuya bwekura narora yinkuripoteria egetaseni ya Kisii Hot TV amaritani nkurukwenye mto Dennis Kuntu.